Alor, kouma eski nou fer area of a rectangle? Se length time width. Korek? Length time width. Alor, si nou fer length time width dan se ka, pou premie la, ABCD, si mo fer rectangle ABCD, length time width pou vinn, mo ti bizin pran AB, met li akote la, AB multiplied by AD, pou donn mwa 13. Alor, kan nou fer lot lalinn, AB, mo pa kone ki ete sa AB, li res parey. Me par kont, AD, li ekrir dan kestion ki AD is X. Bon, malerezman, X la pou res koumsa mem la, li res, met li capital X. Is equal to 13. Alor, lot lalinn ki mo bizin mwa, mo kestion se find AB in terms of X. Alor, repons vinn AB est égal à 13 over X. Simp tou. Pa bliye, kestion la enn pwin sa. Savedir bann zafer inpe sinp, sinp, pa konplike, pena pou kas montagn pou sa. Deziem parti, PQ. Servi mem prinsip pou PQ. Bon, si zot gagn correct answer, zot met enn tik. Si pa correct answer, zot gagn letan kopie li. Zot kopie li, me de tout fason, mo pe rekord li, lerla mo kapav avoy zot video la apre, zot kapav pran bann explikasion bien. Ale, find PQ. Alor, dan mem prinsip, nou find PQ. PQ trouv la. Li form parti dan deziem rectangle. Nou kone ki area of rectangle, again, length time width. Alor, si nou ekrir length time width, nou pou gagn PQ multiplied by, lot kote, aster li pa zis X, li X plus 5. Kan mo fer sa, mo sipoze gagn 13, pa bliye area, bizin get bien area. Alor, in this case, PQ is going to be 13 divize par X plus 5. Simp tou. Simp tou, enn pwin. Lot parti, parti B. Mo dir, mo redir, nou al enn tipe vit ar li. Si zot pa pe kopie aster la, pa fer nanye, apre zot kapav, mo pou avoy zot video la. Alor, given that AB is 3 centimeter, la nou gagn enn tipe sousi, parski zot pa'nn konn lir fraz la pou fer li vinn enn formil. Sa inportan konpran, fraz fer li vinn formil. AB is 3 centimeter greater than PQ. Sa enn fraz sa, me selman mo kapav fer li vinn enn formil. Kouma eski mo kapav fer li vinn enn formil? AB. Alor, mo ekrir AB is, vedir is equal to, 3 centimeter, vedir nimero 3, greater than PQ, vedir li pli gran. Pli gran vedir nou azout 3 santimet ar li. Sa mem. AB is equal to 3 plus PQ. Alor, aster kouma eski, pa bliye, ankor nou dir enn zafer la, show that. Sa si inportan, kan li dir mwa show, ki savedir show? Show vedir montre ki mo repons vinn seki linn done la. Alor sa, seki mo pe anserkle la, mo pa bizin servi li. Mo bizin montre ki sa vinn mo repons. Alor, mo bliye li pou le moman. Pa al solve, pa al servi quadratic formula, li aster la, parti B pa pe rod sa, li parti B, li pe dir mo repons bizin vinn 3x square plus 15x moins 65. Me kan nou gete, nou trouve ena x square, x, tousala, pena PQ, pena AB dan mo repons. Alor, mo al rod enn kout AB ki ete sa. Kan nou al gete AB ki ete, be AB dan mo premie parti de la kestion, sete 13 sur x. Ale, mo met li lao enn ti kou. Nou fer nou working lao. Alor, AB, 13 sur x. Alor, dan plas AB, mo pou ekrir 13 sur x. Si ena kiksoz pa kler, zot kapav demande. Mem zot kapav unmute pou demande, si mo al enn tipe vit. Lot kote, is equal to, apre nimero 3, be 3 la res parey. Apre, ena PQ, e PQ ki ete sa, dapre seki nou fer dan premie kestion, deziem parti, 13 sur x plus 5. Alor, 13 divize par x plus 5. Eski mo'nn fini gagn mo repons? Nou touzour gard enn ti ley lor repons la, gete eski nou fini gagn li, pou nou pa fer bann travay anplis. Eski mo'nn fini gagn mo repons? Kan mo get mo repons, 3x square plus 15x retire 65 is equal to 0, mo pena sa mwa. Mo pena mem x square. Mo trouve ki mwa, mo ena trwa term. Get mo bann term ki ena, mo ena 13 lor x, apre mo ena 3, apre mo ena 13 lor x plus 3 kiksoz mo ena. Laba, zot trwa kiksoz, me pena fraksion nanye. Alor, seki mo ena pou fer, se fer tou vinn enn sel. Fer tou vinn enn sel. Alor, pou nou fer tou vinn enn sel, avan ki nou al cross multiply, fer atansion ek sa, avan nou al cross multiply, nou bizin fer sa de la vinn enn sel term. Zot de term la, fer zot vinn enn sel. Kouma nou apel sa? Fer sa vinn enn common denominator, nou kapav dir. Alor la, nou pran sa, nou multiply li lao. Si nou multiply li lao, alor nou pou gagn is equal to 3 bracket x plus 5. Mo ekrir li enn tipe pli vit. 3 bracket x plus 5 plus 13. Ek anba, mo ena x plus 5 mem. Korek, ki mo'nn fer la? Mo pe redir ki mo'nn fer, mo'nn zis sinplifie. E sa bann kalite kestion la, zot inn fer dan ti klas enn tipe. Kan zot inn fer li bann sif inpe pli sinp, pa ti ena x tousala, me selman zot inn deza fer avan. Alor, devan, mo ena 13 sur x, hein, alor 13 sur x est égal à sannla. Aster ki ena pou fer li, be, zot zis sinplifie. Sinplifie vedir la, par exanp, mo kapav expand bracket, 3 fwa x ek 3 fwa 5. Fer bien atansion, mo pa kapav koup. Ena ki inn rod koup x plus 5. Zot trouv li anba, zot trouv li lao, pe dir koupe. Pa gagn drwa sa. Kifer pa gagn drwa? Parski lot kote ena 13. E mo pa kapav zis koup x plus 5 pou isi. Tousala pe divize par x plus 5. Alor, pa gagn drwa koup li, me sinplifie li. Alor, kan nou sinplifie li, premie la pou parey li, 13 lor, nou sanz sa kouler la enn tipe, 13 sur x. E de lot kote, kan mo expand, 3 fwa x gagn 3x, 3 fwa 5 gagn 15, apre plus 13, bon, pa bliye, ena kalkilatris tou ladan la, papie 2 sa. Alor, pou pa fatig zot latet, zot gagn drwa mem servi zot kalkilatris anytime. Alor, 13 plus 15 fer 28. Anba, pa bliye sa anba la osi, li ankor res parey li, x plus 5. Ankor enn fwa, nou reget nou repons. Eski mo'nn fini gagn repons la? Non, parski mo repons, li bizin 3x square ki mo pa ankor trouve ziska ler. Alor, ki nou al fer aster? Fraksion de kote ena equal to, e nou fer enn kiksoz ki apel cross multiplication. Ale, cross multiplication, kan nou fer li, nou pou gagn 13 bracket x plus 5 is equal to 3x, bon, met x avan, x bracket 3x plus 28. Korek? Ki mo'nn fer la? Mo'nn zis cross multiply. Ale sinplifie. Nou ankor kapav sinplifie lot lalinn. 13 fwa x fer 13x, plus 13 fwa 5 fer 65, is equal to 3x fwa x fer 3x power 2. Mo met power 2 la enn ti moman la. E plus 3 fwa 28 fer 84. Kalkilatris, hein? Ayo, sorry, mo'nn mal fer laba. 3 fwa 28, 28 fwa x fer 28x. X ki pe multiply la, 28x. Ek isi, nou bizin enn square. Ale, nou avoy tou la, mo'nn resi trouve kouma 3x square, mo'nn resi gagne. Alor, mo pe ariv pre a mo repons. Retire 65, mo gagn plis mwa, me nou pa ankor avoy tou enn sel kote. Bizin is equal to 0. Ale, si nou avoy tou enn sel kote, sanz kouler enn kout, enn de zafer. Alor, par exanp, ale, les 3x square an plas, les sa bann la an plas, parski mo anvi gagn 3x square, mwa, 3x square, pa anvi gagn minus 3x square, les li an plas, pran sa depi isi, avoy laba. 13, kan nou pran li depi isi, nou avoy par lot kote, so sign pena nanye, vedir li plus, kan li al laba, li vinn minus. Alor, ki mo pou gagne? 3x square res parey kouma li ete. 3x square, mo met square la enn ti moman, plus 28, apre retire 13, sa zot kapav fer li vit vit pou gagn 15x. 65, parey, sorti depi isi, pou al par lot kote, vinn retire 65. Is equal to 0, pena nanye lot kote aster. Tou inn fini vinn enn sel plas. Eski mo'nn fini gagn mo repons? Kan zot al get dan seki inn dir show, nou trouve samem ki pe rode. 3x square plus 15x retire 65. Samem pou donn nou 3 pwin. Alor, pou fer sa parti B la, ki ena boukou ki pa'nn resi fer li, se parski zot bizin kapav fer enn fraz vinn enn formil. Apre, sa bann ti manipilasion la, kot ena cross multiply, kot ena fraksion, e li vinn enn LCM. Tre inportan konpran sa bann kiksoz. Ale, solve the equation. Sa mo krwar zot kapav finn fer, e pa bliye, parti C nou pe dir la. Solve the equation, zot kapav finn fer li, bien bon. Me bizin konn formil pou sa. Quadratic formula, minus b plus minus square root b square minus 4ac, divize par 2a. Bizin konn se kalkilatris avek sa. Zot repons, kan fini fer li, mo inpe bliye tou, me selman li bizin, mo krwar, vinn 2.78. Mo pena sif exak la ar mwa, me sipoze, mo panse li 2.78, ek deziem la, li retire 7.78. E kikenn ki inn avoy mwa so repons, kot li donn zis 2.78, ek lot kote la, pou minus sa, li pa'nn kalkil li. E ou pou al perdi enn pwin ek sa. Normalman, nou reject sa negatif la isi. Kifer nou reject li? Parski length cannot be negative. Sa valer x negatif, nou pa pou pran. Me dan parti C, li pa'nn dir calculate the length, li. Parti C, li dir solve the equation. Solve vedir rod valer x. Anplis osi, li dir dan kestion la, give each answer. Sa vedir pa enn sel repons ki li pe rode la. Sinon, li ti pou dir give the answer, give each answer, vedir sak repons ki ou gagne, me bizin gagn plis ki enn repons. Alor, premie la, 2.78, deziem la, mwins 7.78. Osi tre inportan, two decimal place, si ou met enn tigit plis ki sa, ou pou al perdi pwin. Li bizin two decimal place mem. Swa si ou mete mwins si, ou pou al perdi pwin. Alor, evalie bien zot sif, fer bien atansion, ena plus 15 laba, kan zot pe ranplase dan formil, minus b, se mwins 15, ena fwa, ena zelev ki gagn mwins 2.78, et cetera, se enn problem dan sign. Me bizin pa fer erer ek sa bann kiksoz la. Ale, dernie parti, show that the perimeter of ABCD is 14.9. Mo nek efas sa bann lao la enn kout. Pa bliye la, 2.78. Sa valer x, 2.78. Alor, kan li pe dir aster find, show that the perimeter, ankor enn fwa, show. Ki sa vedir show? Show vedir montre. Montre ki kan nou fer perimeter pou ABCD, lerla pe gagn 14.9. Kan li dir show, ankor enn fwa, pa bizin servi sa valer la. Nou pa pou servi 14.9 pou al rod fer kiksoz ar li, non. Nou pe anvi nou repons vinn 14.9. Sa ki nou pe anvi la, repons sa ki bizin vinn 14.9. Ki repons, ki kalkil bizin fer? Bizin fer perimeter. Perimeter vedir sum of all sides. Pou ABCD, kan ou al get dan desin, ABCD, se sa rectangle la. Perimeter vedir nou azout tou seki ena ladan. Swa osi nou ti kapav fer sa, nou pran AD plus AB, azout sa de la, apre fwa de. Parski zot kote, zot parey mem. Get par exanp, x anba, lao ena x. Ninport ki valer ena isi, lot kote si pou ena parey. Ale, les nou fer sa. De fwa, mo ekrir li avan. Alor, perimeter est égal à deux fois length multiplied by width. Korek? Ayo, sorry, sorry. Pa multiply sa, plus. Length plus, nou pe koz perimeter. Ale, lot kote ki li vini, de fwa, length la ki ete x. Nou va met x aster, parski nou valer, nou repons, ki ete repons la ki dir 14.9, enn sif. Me x ki nou ti gagne dan previous part, parti C, x ti gagn 2.78. Alor, nou servi 2.78. Plus width. Width la, AB sa. AB ki ete sa, AB ti rode lao. Isi, zot ti rod AB. Selman ti gagn li in terms of x, ti gagn 13 sur x. E la, zot kapav, pou evit konfizion, mo panse zot fini fer kalkil la avan. Swa zot konn servi kalkilatris, bien, me zot mete direk la 13 divize par 2.8. Apre, servi kalkilatris bien pou gagn so repons. Alor, 2.78. 2.78. Tap sa dan kalkilatris, gagn repons. Make sure zot tou kapav fer li dan zot kalkilatris, me pa aster la, pa aster la, la nou bizin get cosine rule la, nou pa tro perdi letan aster la. Me bizin gagn, pa bliye, bizin gagn 14.9. Pa fer li vinn 15.0. Parski li dir mwa, mo repons bizin vinn 14.9. Mo repons bizin vinn 14.9. Alor, si kan ou pe kalkil la, pa pe gagn 14.9, vedir ou mal servi ou kalkilatris. Si ou pe gagn issues avek sa, ou pa sir, ou avoy mwa enn mesaz lor WhatsApp, montre zot online mem, kapav montre dan kalkilatris online tou. Kapav montre ki bann kiksoz ki nou bizin peze, ki bann bouton ki nou servi pou nou kapav ariv a sa, kot bizin met braket, swa kouma nou kapav sinplifie lesoz. Ale, sa sete pou premie parti, ki ete enn pwin, parski ena show. E wi, kan ena show, tre inportan, zot met zot working. Pa nek mete perimeter is equal to 14.9. Petet ou kone ki perimeter bizin azout tou. Me selman si ou pa'nn montre sa, sa omwin, si pa'nn montre sa, pa pou gagn pwin. Kan li ekrir show, vedir ou montre tou bann steps ki ena laba. Mem ou konn servi kalkilatris, ninport kwa, me pa nek ekrir lor kalkilatris. Bizin ekrir lor papie la, bann la bizin trouve ki ou pe fer. Dernie parti, find the difference between the perimeters. E nou kapav find difference, nou bizin konn deziem la so perimeter komie ete. Premie la so perimeter li 14.9. Sa inn deza fini done. Me nou servi mem prinsip ki nou fer pou rod 14.9, nou al rod deziem la so perimeter. Deziem la so perimeter, enn la li x plus 5, lot la ti 13 lor x plus 5. Pa bliye x la li 2.78. X plus 5. Ranplase ladan, parey, nou fer toulede azoute avan. Pran 13 lor x plus 5 plus x plus 5 dan braket fwa 2. E la, seki gagne, ou sipoze gagn 18.9. Me se pa sa mo repons. Pa tro kontan kan fini gagn 18.9, parski nou kestion se find the difference. Difference vedir nou pran pli gran, retir pli tipti. Ki diferans ena ant sa de la? Alor, repons final pou isi, li sipoze vinn 4. Korek? 4. Vwala. Si zot anvi screenshot, me selman pou pa bizin video, atann enn ti moman. Next stop sign, du coup.